I pozdravim Alex ovdje, Snap. Danas radim prije Bastidu 1.6 i radim preko Blisu, ali nema veze, znači neki muci, ne znam nije kako se zove, znači zove se da ima no smoke ima sigurno, a za VH ćemo vidimo. Evo jedna situacija. Evo je situacija, znači Flash bije, banana. Vidio ga, 100%. Mrdalo se, vidjelo se. Vidio se. To se in-game vidi 100%, to je samo problema. Tu je pa jedan. Ovo je šampio. I on se vidio, dobro malo se vidio, ali prefired koji smo se, da sam ne vidio kada je prefired. Sljedeća situacija, znači to je prošao lik. Jedva se vidio, refleks kobre. Sumnjim nekih je, odmah je gledao desno. Ne overava ništa. Bili su jako mogli se ljudi i 3B. Ali ovo mi je najzanimljivije. Znači palit ću VH sada. Pazite ovo. To su dva smoka pala. Pazite ovo. Op, jedan. Op, drugi. Znači idemo ponovo samo da vidite kako uleće sad na bananu. Sigurno nisam uvereno. Ne overao desno sada. Bacao odličan flash. Pazite. Čuo se da je pukao. On i dalje buši. A ovo mi je sad smiješno. Pazite kako je overao. Kako je ovo overovanje. Pazite se ovo. Znači lik stoji tamo. Evo sad je prišao. Sad je otišao tamo. I sad on pušao. Ista runda, njihov teammate je tamo na A. On je siguran da je lik banana. Iako se nije čuo cijele runde. Evo je opet jedna situacija, nije ništa ofirano, opet ne overava, evo sad je overao desno. Pazite, evo, koncentriša se lika na levo, desno lika nije vidio. Desno nije overio, koncentriša se na lika na levo. To je jedna ofirna situacija po meni. Znači, vidio je lika da je tamo. Ok, prijavio je njegov. Ajde recimo da je prijavio. Zato što je pala C tamo. Eto vidite da je pala C. Ajde kažemo da je prijavio. Ali pa se ovo. Njegov umire u sad, on ne zna D. Prošao je deathcam. Ne zna D. Gleda levo, gleda desno, gleda levo, gleda kuću. Vidi ga na VH i on odmah pogleda mid. Praćim kroz zid. I da kao važi timing. Dalje neću da gledam tu stvar. Ja sam da je to ova situacija. Znači, idu svi mid, skoro. Drži smoke. Vidi da su 5B. I odmah povlači.